De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Dan aktyalite sportif lokal, nou vwar volleyball zonm dezyenm divizyon pour komanse. Lekip Asou Brothers i konsolid zot trwazyenm pozisyon lo klasman sa divizyon, sa apre ki yer zot bat zenn lekip Takamaka Boys 3-7 lo 0. Toudmenm, pa ti en match fasil pour sa lekip baze Anse Royale, kot la set skor 25-14, 26-24 e 26-24 i dir pour li menm, ki fer zot ti bezwen lager vreman dir kont sa zenn lekip Takamaka, sirtou dan dezyenm ek trwazyenm set. Menm si zot in zwe en zoli match, Takamaka Boys i vwar zot touzour dernyen lo klasman san okenn pwen, vedir zot in perdi tou le 10 zot match lo skor 3-0 oubyen 3-1. Asou Brothers ki trwazyenm lo latab lig zonm dezyenm divizyon, ti rankontre zenn lekip Takamaka an ble pal yer lo Palais des Sports. Lekip sorti Anse Royale ki ti pe vreman domin sa premye set, atraver sa gran rally, zot pas devan 6 lo 4. Asou ti fini pran kontrol sa premye set kot zot pase 13 lo 7. Takamaka ti pe kit en ta lespas, sirtou ler zot bann zwer pe al blok, Asou ti servi sa bann loportinite. Darren Young ki ti pe fer bokou ladiferans pour kapab fer Asou ranport sa enn set. Asou pou pas devan menm la, 20 lo 12, e termin sa set 25 lo 14, ler Emilio sorti lekip Takamaka i pous boul backcourt, malerezman i fini an deor e donn Asou son pwen laviktwar. Dezyenm set, se Takamaka ki pou ouver premye skor, me sa pa pou al bokou letan. Asou pou resi pran lavans lo sa zenn lekip, zot fer sir zot blok i ganny enplimante. Asou Brothers i kontinyen reste konsistan dan zot zwe, la zot kit en bon pe lekar ek sa lekip an ble, lo en skor 11 lo 5. Keksoz pou sey aranze avek sa lekip anba gidans lantrener Onezime, zot nabou koste pwen atraver enplimant zot bann blok. E osi atraver servis pwisan par Alejandro, la skor i vin 17 lo 17. Takamaka i sey koste 23 lo 23, 24 lo 24, Kowad Louis Marie pou dir Taka, sa enn set pou Asou Brothers, la set skor pour sa enn set i fini 26 lo 24. Trwazyenm set ti zis en formalite. Asou Brothers i ouver premye skor, la skor ti reste sere menm, 4 lo 4. Takamaka ti'n konmans releve, kot la zot fer sir zot bann latak i pase, zis parey sa enn aksyon par Emilio Estico. Lafatig ti fini pran kontrol lo bann zwer lekip Brothers. Lo latak, Emilio ankor i fer zot koste pwen, kot zot egalize 15 lo 15. Asou ti zis anvi met en lafen ek sa enn set, akoz sinon zot ti pou bezwen al ganny lot set pour desid zot viktwar. Atraver move kominikasyon dan kan Takamaka, Asou Brothers i pran sa enn set 26 lo 24. Performans pa tro bon akoz premye set nou byen debrouye, dezyenm set nou slow down, katriyenm set ankor nou slow down. Mon krwar nou mank training tou. Be la ki taktik lekip la? Taktik lekip se ankor pran bann zwer ankor ki pa'n kapab vin training, retourn dan training, re bann formasyon, re kontinyen travay pour nou kapab fini sa dezyenm round unbeaten. Konpare avek ki nou'n zwe avek Neo Youth, i pa sa level ki nou ti pe zwe avek zot. Me selman nou pa pran sa defet konman en statistik pour nou kapab boost nou landirans ek teknikman, pour nou kapab remont lo en nivo ki nou swete, nou ti a voudre. E zis en pti koreksyon konsernan sa lekip Takamaka Boys. Aparaman, zot pa'n perdi tou zot match, me zot in reisi fer en viktwar. E aksyon volleyball dezyenm divizyon pou kontinyen demen avek kat match. Dabor dan match fanm, 5h30 lo court A, Island Girls pou zwe kont Takamaka Girls, e an menm tan lo court B, Airwaves Sisters pou zwe kont Espoir A dan lot match fanm. Tandis ki 7h diswar dan match zonm, Island Boys pou rankontre Outsiders, sa match pou zwe lo court A. E lo court B, touzour apartir 7h diswar, pou annan match fanm ant Sisterhood ek Espoir B. Byensir, sa bann match pou zwe Palais des Sports. Nou vwar foutbol aprezan, dan match Premier League Playoff Championship ki'n zwe ozordi, i annan Moutya, lekip ki'n fini dezyenm dan League One, ki'n bat Beau Vallon, ki li in fini avan dernyen dan Championship, 5 gol lo 3, vedir sa lekip Moutya i en pa avek promosyon pou zwe dan Championship sezon prosen. Aksyon foutbol pou kontinyen demen avek premye match semifinal pour Lakoup Federasyon, sa pou ant Pointe Larue Bazar Brothers ek Saint Louis. Kick-off i apartir 6h30 e landrwa i Stad Linite. Dan beach soccer ozordi i annan de match ki'n zwe. Dabor MLUH Survivors i bat Beach Boys 10-3, tandis ki One Stone li i ganny son match lo skor 5-3 kont Victoria City. Aksyon beach soccer pou kontinyen demen avek ankor de match. 6h Perseverance pou zwe kont Glacis e apre 7h15 La Digue Power Boys pou fas kont Sol. Nouvel Sports i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.